Aasta õppija Tarmo Tuuling. Pärnumaalt Häädemeestelt pärit Tarmo on üks tõeline Eesti mees. Kaitseliidu liige, lohesurfi ja kiikingu fanaatik ning väikest viisi fotograafia huviline. Tema nooruse parimad aastad on möödunud Pärnumaa metsades puid langetades ja tema kodus sirgub kaks last. Tarmo ainsaks mureks oli aastaid pooleli jäänud haridus. Kuid Tarmo ei andnud alla, vaid tuli Pärnusse tarkus taga nõudma. Ja kuigi Tarmo ei olnud läbi lõhki viie mees, andis kool talle ometi midagi enamat kui lihtsalt lõputunnistuse. Ma lõpetasin nüüd see kevade Pärnu täiskasvanute gümnaasiumi. Tulin ma 29-aastaselt ja sellest on nüüd möödas vist 9 aastat. Ja käisin 4. kuni 12. klassini ühe jutiga välja. Keskkooli paperid mul küll käes, aga ma õpin ikkagi edasi üksikaine õppijana ingliskeelt siin. Pere suhtus hästi. Kuigi jah, oli päris pikalt oli neid perioode, kus väiksemat last nägin ainult magamas. Et kui ma hommikul ärkasin, läksin tööle, siis ta magas. Siis ma tulin koju, siis ma nägin teda lõunaaeg magamas. Ja kui ma töölt läksin ruttu uuesti, tulin kooli ja koolis koju läksin, siis ta juba jälle magas. Õpetajad on siin, vähemalt siin koolis on küll super just sellega, et siin koolis saab päris kindlasti usu õpetajatesse tagasi. Kuidele ma saan endale hästi palju õppevaid ja sõpru kindlasti siin. Enesekindlust ja eneseusku üldse. Pea 30-selt kooliminek, et see oli ainult positiivne kogemus. Ei tea küll, et oleks midagi negatiivset olnud.